Kasi bumalik Ladies plus final. Grabe naman talaga ang pangyayari mga talaga. So managanda Zaira Paco, Loren Giboni, Wawa Nalo and Clang Clang Chavez. Okay, grabe Ay, naman talaga napasi lamang Nicole. talaga may gala. Oh, hi. Raimundo. Okay. Okay, mga may gala itong ladies class. Nalimog si Dixie kaya na daw puros babae ni dagat sila ladies. Ay, nakauna. Zaira Paco may gala. Lorraine Giboni. Oh. So nakauna it's Zaira Paco. Second, Lorraine Giboni. Third, it's Nicole Raimondo. And fourth, it's Wawa Nalo. And then Clang Clang Chavez. Okay, final call. Expert class, final call, expert. Final, expert class. It's Zaira Paco leading. Okay, expert pala yung gusto. Toro. Okay. Pila ka tayo yung gusto. Kamay pagbigyan ako. Nakulo. May problema. Sige, pila, pula. Oh, pula. Mas gwapo ng sila po. Okay. Atong yan sa expert. La, nagbangga. Si Loreno ug si Nicole. Maganda mga gusto mo picture. Zaira Paco leading. Wow. Liloy Sambuanga. Loren Giboni. Nicole Raimondo. Wawa Nalo. Oop. Oh, and Clang Clang Chavez. Dapat sila palawan ko kita nanilig sila kahit makamatay. Kasi ano ba? Ano ko kita nanilig sila. La, agkay Ternas Wawa. Ano ang team manager? Dora. Anong rider mo po siya guys? Ang suporta sa team manager sa Magbuya. Grabe naman talaga may gala eh. Katawa lang rider. Katawa lang. Zaira Paco gyapon leading. Katawa lang. Okay. Wala mo ko sa korpo sa mga mag-traction ang ligil. Panay kang mahal sa mga nasyonal. Nasyonal alalay. Wow. Team managers, pwede yung mga alalay. Asa secret? Okay, kasama na yung mga panibada yung Butsugoy. Wala, di asik-sik na yung panibada, di magwana nagbala. Oh, hi. 10 laps yan. So Zaira Paco gyapon leading. 10 laps, okay na. Doy Bandigan. Doy Bandigan. For the pro for the expert class. White flag for Zaira Paco. White flag. Wow. Okay, John Morales. Ay, second, Loren Giboni. Ternas Wawa. Ayaw magkabala ka, pwede init ka. La. Dodong Bandigan. Right policy, number 68. Ay, napalong ka Nicole. Bandigan. Basta-basta na ka lang. Nawala po si Clang Clang. Clang Clang Chavez, nawala. Gusto mo kinsiya na to. Bayan ko, pagbigyan na mo. So waiting for checkered flag, Zaira Paco. Once again, atong pasalamatan atong final atong pasalamat sa atong sponsor na. Una-una, atong pasalamatan atong honorable Mayor IN sa atong 46 Nicole Raimondo. Atong pasalamatan. Honorable Mayor
Spring, daghang salamat, Gibson. Sentinel, God bless you. Video Network Bank, Municipal Government of Mandukan. And ang Institute. So, waiting for checkered flag. Municipal Cooperative Development Council. Sa hirap ako. Department of Interior and Local Champion Government. ladies category. CCID, Charlie Company, Philippine Army, and Live Municipal Police Station, Live Fire Station, Live Fire Sector, Champion. Good neighbors, Champion ang baby na. Commission on Election, lahat, lahat Municipal Trial Court, Second is Lorraine Giboni. neighbors, Third is Wawanalo. Sunit Philippines, Fourth is Nicole Raimondo.